Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Comme je disais, je vous remercie pour une vidéo jdite. Et si vous êtes sur le canal de l'été, je vous remercie pour le canal de l'été. Et je vous remercie pour le canal de l'été. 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 هادشي علاش تكونسونطرو معايا على هادكم السر. كل عباره غادي نكتبوها غادي نبقاو نعاودوها ان شاء الله باذن الله باش تعقلوا عليها. وخصك انت نورمالمون تقيدهم وتبقى اشاك فوا تستعملهم هكا باش تيتميمو ريزو اونيفو دو سيرفو ديالك وتولي كابابل انك تكومونيكي بيهم تو سامبلومون في لي ديفيرون سيتياسيون دو لا كومونيكاسيون ان شاء الله باذن الله. الوغ غادي نبداو على بركه الله. اول عباره غادي نبداو اول عباره تنستعملوها مثلا تنقولوا توت ا في ريزون. Tout à fait raison. Tout à fait raison. Tout à fait raison. Tout à fait raison. Anta muhaq tamaman. Anta muhaq tamaman. Hawlou ddirou at-tarjama diyalha. Ktbouhom. Tout à fait raison. Anta muhaq tamaman. Tout à fait raison. Anta muhaq tamaman. Kayen aussi aoutani ravi de vous voir. تشرفت بمعرفتكم ولا تشرفت برؤيتكم. تشرفت برؤيتكم ولا سعيد برؤيتكم على حسب اللغة العربية. Alors, ravi de vous voir. Ravi de vous voir. Ravi de vous voir. Tout à fait raison. غادي نشوفوا العبارة الثانية إن شاء الله. هي bon état. Bon rétablissement. Bon rétablissement. Bichifa. Bichifa il agit. Ou le bichifa. Tu vois, tu es comme moi, tu dis bon rétablissement. Bon rétablissement. Alors, bon rétablissement. Ravi de vous voir. Tout à fait raison. Tout à fait raison. Ravi de vous voir. Bon rétablissement. On a dit que ça, on s'y doit bien faire, Inch'Allah, avec Dieu. On a dit que c'est un peu plus de temps, je vais vous dire que c'est un peu plus. Bonne chance. Had Saïd. Bonne chance. Had Saïd. Bonne chance. Bonne chance. Had Saïd. Qui est-ce que c'est? ولا حد موفق. كاين بون كوراج. بون كوراج حد موفق. حد موفق. بون كوراج حد موفق. شو وقت تتمنى له حد موفق تقول له بون كوراج. الوغ بون شونس حد سعيد. بون كوراج حد موفق. كاين اوسي الو tu me manques. Tu me manques. افتقدتك. Tu me manques. افتقدتك توحشتك بالدارجة. Tu me manques. شو انت تقول له tu me manques تتعني افتقدتك. افتقدتك ولا توحشتك بالدارجة ديالنا. حاولوا تعقلوا ليهم. Bon chance. Bon courage. Tu me manques. Bon chance حد سعيد. Bon courage حد موفق. Tu me manques. افتقدتك. حاولوا تقيدهم الله يخليكم باش نشوفوا وحدين اخرين ان شاء الله باذن الله. Par exemple, tu me plais. Tu me plais. Tu me plais. Tu es jibouni. Tu me plais. Tu es jibouni. Tu me plais. Tu es jibouni. Tu me plais. Qu'il importe, je te déteste. Je te déteste. Je te déteste. Akrahok. Je te déteste. Akrahok. Akrahok. Je te déteste. Ok. Je t'aime. Ohipok. Je t'aime. Ohipok. Alors, je t'aime. Ohipok. Je te déteste.
اكرهك tu me plais tu es jiboni حاولوا تقيدوا الله يخليكم باش نشوفوا حتى اخرين ان شاء الله باذن الله ركزوا معايا كاين عاوتاني Prends soin de toi. Prends soin de toi. Etani binafsik. Prends soin de toi. Etani binafsik. Qu'il aussi. Prends. Prends ton temps. Prends ton temps. Khud waqtek. Prends ton temps. Khud waqtek. Qu'il aussi. J'ai besoin de ton aide. J'ai besoin de ton aide. J'ai besoin de ton aide. Moussa'adatak. J'ai besoin de ton aide. Ahtajou moussa'adatak. Alors, prends soin de toi. I'tani binafsik. Prends ton temps. Khoud waqtak. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. Ahtajou ilak. J'ai besoin de ton aide. Ahtajou li moussa'adatak. C'est une dernière fikra tchoukoum bakou. Hawlou tqidou Allah yakhliikoum. Hawlou tqidouhoum. Je vais vous dire la vidéo à chaque fois, je vais vous dire que la vidéo est très bien. Je vais vous dire que je vais vous dire que je vais vous dire pense à moi. Pense à moi. Fakir fi. Fakir fi. Pense à moi. Fakir fi. Kayen. Comment tu as fait ça? Comment tu as fait ça? كيف فعلت هذا? Comment tu as fait ça? كيف فعلت هذا? نزيدكم واحدة أخرى إن شاء الله. Tu fais quoi? Tu fais quoi? ماذا تفعل? Tu fais quoi? ماذا تفعل? Tu fais quoi dans ta vie? ماذا تفعل في حياتك? Tu fais quoi? ماذا تفعل? Alors, pense à moi. فكر في Comment tu as fait ça? كيف فعلت هذا? Tu fais quoi? ماذا تفعل? حاولوا تقيدوا الله يخليكم. نشوفوا واحد اخرين. نتمنى انكم تكونوا تتوقفوا لا فيديو وتتقيدوا وتتعاودوا معاودوا معايا باش نكون تنعاودوا. انا تنحاول نزرب باش ما يجيش لا فيديو طويل. فهمتوا هادشي علاش تنزرب؟ باش ما يجيش لا فيديو طويل بزاف. فوالا غادي نزيدكم باغ اكزومبل اختاريت لكم عاوتاني. كاين فوالا. Cordialement, cordialement, تحياتي, cordialement, تحياتي. فهمتوا عقلوا على راحتكم السر. كاين. Bon appétit, bon appétit, شهية طيبة. Bon appétit, شهية طيبة. كاين aussi. Je te remercie. Je te remercie. Ashkorok. Je te remercie. Ashkorok. Alors, cordialement, tahiyati. Bon appétit. Shahiya tayyiba. Je te remercie. Ashkorok. Ça te mène à l'effet qu'on va te comprendre. Je te dis donc, inshallah. Donc, comme c'est un zéro, je vais juste la vidéo. La vidéo, je vais juste la vidéo. Je vais juste la vidéo. Qui est aussi, je te reste. Je te respecte. Je te respecte. Ahtarimuk. Je te respecte. Ahtarimuk. Je te respecte. Ahtarimuk. Ahtarimuk. Qui n'a par exemple. Excusez. Excusez-moi. Et dorni ou laisse-moi. Excusez-moi. Smihli. Excusez-moi. Zido. S'il vous plaît. S'il vous plaît, min fadlikum. Qui ne s'il te plaît, min fadlik. Alors, je te respecte, ahtarimuk.
excusez-moi, سمح لي, s'il vous plaît, من فضلكم. حاولوا تقيدوا الله يخليكم. نتمنى يكون شي كوتي بان واضح. فوالا, نسوا هاد الشيء باش نشوفوا حوايج اخرى ان شاء الله. كاين عاوتاني. Je voudrais vous voir. Je voudrais vous voir. أودّ مقابلتكم ولا أودّ رؤيتكم. Je voudrais vous voir. أودّ رؤيتكم. فهمتم؟ كاين عاوتاني. Ça me fait plaisir. Ça me fait plaisir. هذا شرف لي. Ça me fait plaisir. هذا شرف لي. كاين عاوتاني. Quoi de neuf? Quoi de neuf ou la quoi de nouveau? Quoi de neuf ou la quoi de nouveau? هل من جديد? هل من جديد? حاولوا باش نخليكم تشوفوا لا فيديو وتقيدوا هاد الحوايج هادو. Alors كاين je voudrais vous voir. أود مقابلتكم ولا أود رؤيتكم. Ça me fait plaisir. هذا من دواعي سروري. Quoi de neuf ou la quoi de nouveau? ما هو ما هل من جديد? هل من جديد? حاولوا تقيدوا الله يخليكم باش ندير لكم حد اخر. كاين عاوتاني غاردون كونتاك. غاردون كونتاك لنبقى على اتصال ولا لنبقى على تواصل. غاردون كونتاك لنبقى على تواصل. كاين اوسي سي جونتي دو فو. هذا لطف منك. هذا لطف منك. سي جونتي de vous. Et aussi, vous êtes très généreux. هذا كرم منك. Vous êtes très généreux. Alors, gardons contact. C'est gentil de vous. Vous êtes très généreux. Vous êtes très généreux. حاولوا الله يخليكم توقفوا لا فيديو وتقيدوا الحوايج هذو. ندير حوايج اخرين عاوتاني. كاين مثلا سا سا سامبل بيان. سا سامبل بيان يبدو جيدا. سا سامبل بيان يبدو جيدا. فهمتوا؟ تنتمنى الفكره تكون باتكم. كاين عاوتاني فوز افي du goût. Vous avez du goût. لديك لديك ذوق. لديك ذوق. Vous avez des goûts. لديك ذوق. كاين عاوتاني je vous dérange. Je vous dérange هي بحال تنقولوا هل ازعجتك. تنقولوا je vous dérange هل ازعجتك. هل ازعجتك. تتمنى الفكره تكون باتكم. Alors ça semble bien. Vous avez des goûts. Je vous dérange. Je vous dérange. حاولوا تعقلوا ليهم. حاولوا تعقلوا ليهم الله يخليكم. حاولوا تعقلوا ليهم. تتمنى ان الفيديو ما يجيش طويل بزاف. فوالا. كاين سو ني با غراف. سو ني با غراف. بحال تنقولوا ماشي مشكل. ماشي مشكل. زعما ليس هناك مشكل. Ce n'est pas grave. زعما الامر لا يدعي للقلق. Ce n'est pas grave. Ce n'est pas grave. كاين سي ما فوت. فوالا. سي ما فوت. سي ما فوت. هذا خطائي. سي ما فوت. هذا خطائي. سي ما فوت. هذا خطائي. حاولوا تعقلوا على راسكم بزاف. كاين اوسي جو دوا بارتيغ. Je dois partir. يجب أن أذهب. يجب أن أغادر ولا يجب أن أرحل ولا يجب أن أذهب. Je dois partir. Alors, ce n'est pas grave. C'est ma faute. Je dois partir. حاولوا تقيدوهم لخليكم. حاولوا تقيدوهم باش نكملوا الآخرين إن شاء الله. قرب ما نساليوهم ولا حاولوا تقيدوهم. أنا بقيدو ما عندكش ما ننساهمش نبقى غادي بالترتيب ديالهم.
كاين عاوتاني دي بي شي دي بي شي فو اسرع دي بي شي فو دي بي شي فو اسرع بالزربه بالزربه دي بي شي فو اسرع عقلوا على راتكم بزاف تنستعملوها حتى هي بزاف كاين فوني افيك موا فوني افيك موا تعال معي فوني افيك موا تعال معي كاين اوسي je pourrais je pourrais jeter un coup d'œil je pourrais jeter un coup d'œil هل يمكنني القاء نظره coup d'œil هو نظره هو طلع واش يمكن لي نضرب طليله je pourrais jeter un coup d'œil هل استطيع بحال بحال نضرب طليله باللغه العربيه بالدارجه فهمتوا ديبيشيفو فوني افيك موا جو بو ريجوتي ان كو دوي هل يمكنني القاء نظره هكا نورمالمون غادي نقولوا حاولوا تقيدوا راسكم بزاف حاولوا تقيدوا باش نكمل لكم اللي بقى نزيدكم كاين عاوتاني كاين باغ اكزومبل Voulez-vous me rendre un service? Voulez-vous me rendre un service? Ou j'aime quelque dire mais un plaisir, ou j'aime quelque dire mais un خدمة, ou j'aime quelque dire un خدمة. Voulez-vous me rendre un service? Ou j'aime quelque dire un خدمة. Un jour après la rate comme ça, qu'un aussi faites. Comme chez vous. Faites comme chez vous. بحال تنقول لك اعتبر الدار دارك. دير بحال راك في المنزل ديالك. Chez vous يا زعما في منزلك. Faites comme chez vous. دير بحال الدار دارك. تنتمنى الفكره تكون بات لكم. كاين عاوتاني. Je ne sais pas. Je ne sais pas. لا اعرف. لا اعرف. Je ne sais pas. لا اعرف. Alors. Voulez-vous me rendre un service? Faites comme chez vous. Je ne sais pas. T'as-t-il une idée de combattre le camp? T'as-t-il une idée de contribuer le camp? Voulez-vous me rendre un service? Ou je me quelle que dire le واحد خدمة? Faites comme chez vous. خد راحتك بحال راحتك. صبر راسك في المنتي ديالك. Je ne sais pas. لا أعرف. Je ne sais pas. لا أعرف. كاين aussi. Je ne crois pas. Je ne crois pas. Je ne crois pas. La a'taqid. Je ne crois pas. La a'taqid. حاولوا تعقلوا لهم عطيكم بزاف. كاين aussi je Je pense que tu as tort. Je pense que tu as tort. Je pense que tu as tort. A'taqid annaka mukhta'. اعتقد انك مخطئ je pense que tu as tort فهمتوا كاينه je me sens heureux je me sens heureux اشعر بالسعاده je me sens heureux نعاودو je ne crois pas لا اعتقد je pense que tu as tort اظن انك مخطئ je me sens heureux احس بالسعاده احس بالسعادة حاولوا تقيدوا الله يخليكم باش نكملوا اللي بقاو ولا مبقاوش بزاف كاين عاوتاني كاين قلنا جو مو سون اورو نقدر نقولو جو مو سون ديبريمي جو مو سون ديبريمي جو مو سون ديبريمي شنو هي اشعر بالاكتئاب جو مو سون ديبريمي اشعر بالاكتئاب فهمتوا تتمنى الفكره تكون بعضكم كاين عاوتاني ال في بو اوجوردي ال في بو اوجوردي الجو جميل اليوم الجو جميل اليوم نقدر نقول لك ال في شو Il fait chaud. Il fait chaud.
الجو حار الجو حار il fait froid الجو بارد المهم عقلوا لي ملاحظه السر je me sens déprimé il fait beau aujourd'hui il fait chaud فهمتوا تتمنى ان الفكره تكون بانتكم تتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم هادو تقريبا 50 كلمه ولا 50 عباره الاهم استعمالها في اللغه الفرنسيه حاول تحفظهم حاول تبقى تستعملهم بحال ليسونسييل ولا بحال الاهم فهادشي كله سكي امبورطون شنو هو انك تبدا تستعملهم وباش فاش تبدا تستعملهم تيتميموريزو عندك في العقل ديالك ما تيبقاوش يخرجوا ماشي تحفظهم بدا تستعملهم حيت فاش بدا تستعملهم تكون كونيكتي تستعملهم في لي كومونتير تستعملهم في لي كونفرساسيون تستعملهم هكا ان شاء الله غادي تميموريزو او نيفو السيرفو ديالك وغادي تولي كابابل انك تكومونيكي تو سامبلومون في لي ديفيرون سيتياسيون دو لا كومونيكاسيون كان معكم عزيزتي العام نلقاكم في فيديوهات جديده نقول لكم السلام عليكم